Vähem kui nädala pärast algavad Tallinnas taas vanalinnapäevad, mis toovad mitmeks päevaks linna ajaloolisesse südamesse ligi 300 erinevat üritust ja kontserti. Harju tänava pealaval saab tasuta kuulata nii Puuluupi, Villem Trillemi, Kaisa Link Thingi kui ka paljude teiste armastatud artistide etteasteid. Meie oleme vanas headuses. Kohal sellised täpselt nagu me oleme, marutame, jaurame, räägime lolli juttu kell 2 päeval. Suurepärane. Nii et kes julgeb, lastega võib ka mööda jalutada. Kuigi mõned laulud võivad olla roppud, siis lapsed ei saa aru. Seda ma garanteerin. Pärast nad võivad küll küsida ja siis lapsevanemad peavad selgitama. Vanalinna päevade teemaks on sel aastal loovuskaitseala ning lisaks ajaloolistele ekskursioonidele ja töötubadele ning kultuuriprogrammile on kavas ka nii mõndagi uut. Näiteks on esmakordselt sel korral vanalinna päevadel esindatud tänava kultuur spordi näol ja seega saab Raekoja platsil näha dance battle'it ehk tantsulahingut. Ise ma arvan, mis võiks olla suur tõmbenumber, on nüüdistsirkuse etendus, mida samuti ei ole vanalinna päevade raames olnud, on ka pealaval 7. juunil kell 6 enne Puuluupi kontserti, enne festivali avamist, aga see keskendub sellisele või uurib Põhjamaa naiste jõudu, et seal on segatud Eesti folkloor ja nad läbi selle siis vaatavad ja Eesti või Põhjamaa naiste sellest väge ja jõudu. Vanalinna päevad toimuvad 7. kuni 9. juunini, kuid eelprogramm peamiselt kirikukontserditega algab juba 4. juunil. Kogu kava leiab aadressilt www.vanalinnapäevad.ee.